Phaj, koj tsis yog txiv neej yawg los ua cas? Koj qhuab qhia me tub me nyuam es koj qhia li no xwb los? Qhia kom mus ua tub sab tub nyiag noj xwb los? Hnub no hais rau koj na, koj tus tub tsis mag nkuaj ces yuav tsum muab neb ob txiv tub nplua 22, 36 coj los kho cov nom cov tswv na. Yog koj ho tseem txhais koj tus tub thiab na, koj thiab kuv kiag no na, tuaj taus tuaj na no. Ua tseem koj no no. Phoj Maiv, cas koj tsis ua zoo hais? Koj yuav foob kuv me tub me nyuam tuaj rau hauv kev txwj laus neeg no, koj yog ib tug toj xeem. Kuv me nyuam kuv txawj yug kuv tsis txawj cob na, hais rau koj paub na, kuv tsuas yug tau hlob xwb na. Koj yuav hais tias kuv me nyuam kuv yug los mus ua tub sab tub nyiag noj haus xwb xwb, ua cas koj ntes tsis tau kuv cov me nyuam khi pes nrheev tuaj cob rau muaj nom muaj tswv me coj cab kiag tuaj khi cob rau lawm ne? Hnub no kuv nyiaj txiag muaj pes tsawg dua koj noj tus kheej tiag. Ua cas koj yuav hais tias kuv yug tau tsis coj mus noj haus coj mus tub sab xwb, es kuv tsis muaj noj muaj haus, kuv me nyuam mus tub sab xwb los? Hais lus koj tsis saib kuv li pliag. Nom Phaj, koj puas paub tias kuv poj niam ntsia ntsoov na, tsawv ti nkaus puag nram ntug hav na. Koj tus neeg no koj tseem yuav tawv kom dhau kuv thiab los? Ua no, txiv loj, zaum, thiab tiag tiag. Neb siab kub zog me ntsis lawm. Txawm zoo txawm phem los tuaj txog kuv lawm, loj los yuav muab ua kom me, me yuav muab ua kom tag. Ua li no, niam Toj Xeev, koj pom ntsoov ntag los? Kuv pom kiag ntawm kuv ob lub qhov muag, kuv twb tau muab caum rau nram kwj ha lawm. Koj yeej paub ntsoov tias Nom Phaj ob tug tub ntag los? Kuv tsis pom lub ntsej muag tab sis kuv pom lub cev thiab cov plaub hau daj daj mas yog. Ua li no na, hlob Toj Xeem na, tej laus nej txiv peb txoj lus hais tias poj niam tso zis ua ib daig hais lus pis phais lais. Txiv neej yawg tso zis tua qau rawv hais lus nrov npawv. Koj yuav muab tub sab ua cas koj muab tsis tau ntawm npab, koj yuav muab pleev nkauj nraum ua cas koj muab tsis tau saum plab. Kuv hais no rau koj txiv hlob Toj Xeem, me nyuam plaub hau daj xwb tsis yog Nom Phaj cov thiaj daj xwb, nws daj thoob lub ntiaj teb, txawm kuv cov kiag los yeej daj. Mas koj ua hlob, ua dab tsi kom koj ua zoo saib. Ne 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 ne, nais npab me nyuam tub daj haum thiab ne, ua cas koj tseem hais tias kuv cov xwb no? Koj tus neeg na koj ntseeg koj poj niam ua luaj li. Nais npab li tub daj haum thiab kuv li kuj daj thiab, koj ib tug tub nyuam qhuav cuab ntsa tau ob hnub no thiab ne. Neeg daj haum koj tseem muab rub los ua txim, neeg daj haum tseem tsis ua noj tsis ua haus, tseem yog tub sab noj xwb los hais lus koj tsis saib kuv li puas yog? Ntes tub sab ntes no xwb kuv tub txawj ntes mas leej twg dua kev kuv ntes nyiag qaib, kuv ntes dua kev nyiag aub ntes, kuv siv tau, ntiaj teb no kuv siv tsis tau yog. Ua li no xav, nej yog ob tug hlob, nej yog peb niam peb txiv, txawm yuav muab koj nplua ib thooj rau Nom Phaj los nyaj Nom Phaj yuav tsis nplua nuj, muab Nom Phaj nplua ib thooj rau koj los nyaj koj yuav tsis nplua nuj. Ces tsis nplua neb xav, yuav li no xwb, es koj mus koj tsev, Nom Phaj Nom Phaj tsev, peb ua kwv ua tij zoo li qub xwb, peb yuav mus hais lwm rooj, tsis txhob muab rooj no coj los tab kaum peb. Tau kawg los mas, tiam sis kaj ntug tag kis tuaj xyuas Nom Phaj qab vaj tsib taug, pom plaub qaib coos thiab pom tawv txoob thiab, tseem pom Nom Phaj cov tub mus nyiag lwm tswv, kuv yeej tsum muab Nom Phaj nplua kiag xwb no. Nais npab, qhov no hais tsis ncaj ncees rau kuv lawm na. Ua, kuv tsev neeg no qaib noj tsis tu ncua na. Plawv txoob pem qab taw toj, phwv npiaj phwv kheb tej taw toj pem, kuv mus ntov plawv txoob los hau, xyaw nqaij npuas xyaw nqaij qaib kuv ntov noj tau los ves las, yog hais li no tsis ncaj rau kuv na. Ua, ua li no, kuv txiav txim no rau neb, txij tag kis mus Nom Phaj yeej nyiam dob plaub qaib txij nthab txij tse los koj txhob hais, plawv txoob nyiam txij hauv caug los koj txhob hais. Ho tim koj tsev cov plaub hau daj plaub hau liab nyiam cug nkaus quav li yav saum ntuj los yog koj ntes tsis tau ntawm tes ces peb tsis paub nrog neb hais. Ces plaub ntug no ces nws xaus li no xwb, nyob neb ob tag zoo siab pom. Ua li koj mas txhij ncaj me ntsis, tsuas plaub qaib tsuas muab kuv nplua las ncaj ncees rau kuv los tus Fav Maiv no na. Tau kawg los mas Nais Npab, nrog neeg ruam hais plaub ces yeej hais nyuaj zoo li no los mas. Neeg ruam hais lus, neeg ruam hais lus xyov leej twg ruam. Yog kuv tus no na ntse ntse luag tej ces koj ces ntsib lawm los mas. Hais puas cas lub tsis no neb hais. Mus tsev, nyias mus nyias tsev, mus thiab. Peb puas li yog? Koj txiv, poj niam dab tsi ces yeej mus ruam tag npaum li. Pom tus ntsis ni taw xwb hais tias pom kiag nws lub ntsej muag no as. Koj txiv es twb pom cov plaub daj daj li ntawd xwb tiag. Koj tseem kom tuaj hais dab tsi thiab ne? Koj txiv twb pom li ntawd hais li ntawd xwb mog. Niam Npaj sim tsis tshua tau. Nom Phaj mas ntse tiag tiag. Yog Nom Phaj poj niam pab pab Nom Phaj mas txhob ruam li ntawd mas tau xeem poob kiag rau Nom Phaj ne. Tab sis tau xeem no nws sim tsis tshua tau. Neeg ntse ntse li Nom Phaj thiaj yog ntse os. Ua cas thaum nruab hnub koj twb kam nrog kuv mus haus npias tom tej, ua cas hmo ntuj no es koj tsis kam qhib qhov rooj, koj tsis kam tawm tuaj no yog ntxhais tau li cas na? Es lawv pw lawv tsis ua cas, wb tham maj mam ne, twb tsis tham nrov. Tsis zoo kab. Koj tsis qhib kuv nce loj kab los ntag. Txhob ua li no, tsis zoo kab na. Ib nyuag nkaus zog tom no es neeg thiaj tsis pom pom mas. Koj mas zov lus, koj niam lawv pom los tsis ua cas, tsuas tib neeg sab nraud xwb. Koj puas paub tias koj twb muaj poj niam lawm, koj tuaj nrhiav nrhiav kuv ces kuv niam kuv txiv lawv pom ces lawv cem kuv no mas. Lawv cem tsis? Cem tias kuv tham luag tej txiv. Tham luag tej txiv thiaj zoo. Yog mas. Tiag mas, koj tsis koj sim mas. Ni, kuv qhia koj paub hais tias txij thaum koj haus kiag kuv hwj npias ces koj thiab kuv wb yog hluas nkauj nraug na. Txij no mus txwv tsis pub koj tham lwm tus li na. Ntuj, kuv nrog koj haus ib zaug npias xwb kuv xav yog koj tus hluas nkauj ntag. Peb cov muaj poj niam no ces tsuas koj nrog peb haus ib zaug npias ces peb yeej thwm tias koj yog peb tus hluas nkauj li ntag. Ua li mas, peb cov muaj poj niam ko ces npaj yuam xwb. Twb laus ces tsis yuam nej nim kam los. Tab sis txhob xav ntau, koj nrog peb cov muaj poj niam no peb thiaj txawj tham, nws thiaj lom zem na. Koj paub tias